Mwihiganwa cyo novuga Ivyuzuye Award mbega bizoba ryari bizobera hehe sangapi bimeze gute ubona ko twamaze kuba turi kumwe n'uwaje aserukiye cyo novuga shengero Sabot Change reka ngigwe ko ndamuha ikaze na karibu mwiriwe neza nibaza kameze neza reka ngigwe ko ndamuha ikaze mwiriwe neza Sheriff Yes reka Jux turabire microphone yawe kugira ngo bigende neza Yes nuko imeze Ivyuzuye cross dubona ko bizoba kwigenekerezo ry'indwi akono kwezi novuga kwindwi uno mwaka 2024 byateguwe n'ishengero Sabot hariya muri zone ya Kinama amagenekerezo nayo ubona ko ni giteramo kivanze n'ico novuga ihiganwa kizoba kirimo n'ico novuga umwe mu bakozi b'Imana umukozi w'Imana Prophet of Jesus Joshua mwiriwe neza Sheriff umeze gute turashima Imana kubona dushikanye ngaha twaherukana kera cyane gose ariko umeze neza ego turashima biraboneka abandi novuga hariya muri Sabot bameze gute bose bameze neza cyane twitegurira igikorano umukozi w'Imana Prophet of Jesus Joshua yobameze neza ameze neza amaze uyu n'umwanya wa retraite amara iminsi indwi imbere yuko aja injira mu gikorane cha Ivyuzuye Crozat ariko arihereza ubundi bwiza ego like Yes nuko imeze tubona ko mwazananye namwe mu basanzwe bazohiganirwa kano gashimwe novuga Ivyuzuye Award umanze twibutse gato cyane mbega Ivyuzuye Award ni bimeze gute bivyifashe gute bizotangura ryari bizotangwa gute bimeze gute byatanguye ryari competition irabandanya nako kudepoza biracabandanya byifashe gute mwijambo rimwe gahosha duha umwanya abazohiganirwa kano gashimwe murakoze cyane Ivyuzuye Awards ni higanwa ryatanguye kuva muri 2020 muri 2020 ni Eden Banga yashoboye gutwara agashimwe uno mwaka rero ni indi edition ya Ivyuzuye Awards twarahamagaje ico gihe bashobora gutanga indirimbo zishobora guhiganwa muri yo Ivyuzuye Awards ico gihe twaronse indirimbo zishika kuri 32 hama jury yagiye hamwe muri izo ndirimbo 32 baravye ubuhinga n'amajambo akozwe muri izo ndirimbo ubuhinga bw'indirimbo n'ubuhinga bw'amajambo batoramwo mwaraba indirimbo zikoze canke mwaraba indirimbo idakoze mukavuga ati twebwe indirimbo tuyumvira do façon vocale canke mwaraba indirimbo ikoze nyene muri studio bimeze gute mu bisanzwe badepoza indirimbo zikozwe muri studio et d'ailleurs condition yari uko umuntu aba afise indirimbo yiwe bwite atari indirimbo yasubiyemo hama mu kugira abatora kandi gospel bon turi ngani ku gospel ego kugira ngo dutore izo ndirimbo indwi twaraba côté voix na côté musique bisigaye ko twaraba amajambo originalité y'amajambo ko atahinduye theme n'ibindi byinshi no kuri musique twarumviriza qualité ya musique ukunge nikoze hama have dutora indirimbo indwi izo zagiye muri final mu ndirimbo 32 ego muri izo ndirimbo indwi haciye hakurikira amatora rero y'abantu bose batora kuri WhatsApp kuri numero 65 750 750 n'ubu biracabandanya gushika itariki indwi z'ukwezi kw'indwi isaha indwi niho amatora azorangira like ndashaka gutahura bisigura iki kubera ko mwafashe kino gikogwa mucita Ivyuzuye cyo ni cyambere hama gikaca kiba ku munsi novuga lo 7 ndibaza ko n'amasaha ashobora gusanga ari sa 13 ibaze 13 lo 7 isaha indwi gute lo mo 7 gisigura iki nko kuri mwebwe musanzwe benshi basanzwe bazi igiharuro indwi gisigura Ivyuzuye ego nico gituma n'igikorane cyitwa Ivyuzuye Crozat kiba itariki indwi z'ukwindwi isaha indwi hama kubera agashimwe tugatangira ku munsi wa Ivyuzuye Crozat twakise Ivyuzuye Awards hakazohiganwa kandi abantu bagira kundwi kundwi like
ego ubundi gutora kuri iyo nimero mwatanze niyo critère muzoraba niyo jiri canke hari indi jiri izohaba kugira ngo abantu bavuga ati bazotorera hariya canke gutora kwanyu naho kuri telefone gusa bizoba birangiye ego mu gutinya yuko haba abantu bavuga bijya n'ibindi twasanze vyiza yuko twarura amajwi yatowe kuri telefone gusa kandi twanamenyesha yuko n'abaririmbyi inyuma y'igikorane inyuma yo gutangwa kwa Ivyuzuye Awards umuririmbyi wese akeneye arashobora kuza tukamuha telefone nawe akazorora amajwi kugira ngo arabe ko byagenze neza yes ubundi byifashe neza reka ngirwe ko mpa ikaze bamwe mu bazohiganirwa kino gikogwa mwiriwe neza duhere ku wa mbere namahoro cyane bamwita gute banyitwa Manase THJ THJ amazina yose y'ukuri amazina y'ukuri ni Manase Tuyisenge Manase Tuyisenge yes umurundi mu diaspora okay no umurundi umurundi avuka he nyimba atari banga ubu mba iri Bujumbura ariko ugatumba ni ruguru mu Kayanza iwabo na be face on the floor wewe uvuka mu banyempano no ko imeze urumwe mu bahiganiwe damu muri ko bahiganwa kino gikorwa no vuga Ivyuzuye Croissant hazo hari muco no vuga Ivyuzuye Award gushika uyu mwana isandizera ko bataramenya neza agashimwe kazotangwa gute washoboye gushika hano hantu byagenze gute nyimba atari banga okay novuga ko ari ubuntu bw'Imana kuba indirimbo ishobora kuba selection mu ndirimbo nyinshi zishika muri 32 n'ubuntu Imana bayagize iyo hagiye gukina umupira abantu hariho abatsinda hakabamo n'abatsindwa yego like ngahazotogwamo umuntu umwe nihe strategy zo koresha nk'iya donc novuga akantu ukoresha system zo koresha itandukanye n'iyabandi bazokoresha kugira ngo wumve ko uzotogwa nk'uwa mbere mwa kino gikogwa okay kimwe dusa n'abakora gikora tumenyesha abakunzi bacu kugira ngo badutore ku nimero baduhaye tuko turabikora cyane ariko kandi je siniteze kunanirwa kandi siniteze no gutsindwa ariko kandi abagenzi banje ishora nagenda babwira ngo intsinzi y'umwe ibi intsinzi ya twese kuko twese turi umuryango umwe turabana b'Imana abo duriko turahiganwa novuga ko turi ku gikorwa kimwe twese nugira ngo tumenyekanishe Kristo Yesu ico kimwe kirangiwe nuko ataje no tsinda nzo celebra intsinzi uko natsinze nyene naho tsinda mugenzi wawe hagatsinda abandi atari wewe n'amahoro menshi ico higanirwa si kugira ngo utsinde oya ico nyine birafise valeur mugabo ico ndiko ndaharanira cyane ndiko ndagerageza gutumira nabonye bayipanze neza utumiye umuntu bashobagenda bamubwira bacagenda namutumire kwa mu gikorane Imana ikamfasha akaza beshi agakizwa umuntu umwe canke babiri azo ari byishimo kuri jewe nibaza iyo niyo ntsinzi ya mbere nini ntsinzi gira kabiri kuba kwanza waratoga ukaja mu bantu indwi yego mwiriwe neza mwiriwe ndakuramukije yego tubwana nde ni Nduwimana Nduwimana yego hajya karimbo kawe ni gute akira amashimwe okay nawe karimbo jindirimbo yitwa Yesu arankunda yes ndashaka akapera k'imisegonda nka 10 Yesu arankunda okay Yesu arankunda Yesu arankunda naramwizeye Yesu arankunda Yesu arankunda mfise ubugingo budashira Yesu uramahoro adahera thank you asante sana tugiko nawe agapela kugira ngo tsanda kubaza n'ibindi bizakurikira wavuze ko utazigera umeba intambuko zanje zose urazizi amahoro agendera muri jewe umunezero ugendera muri jewe ikirushirijeho
wasezeraniye ubuzima akira amashimwe avuye ku mutima. Asante sana. Yes, nikomeze byagenze gute kugira ngo nawe ushike mwa runo rutonde rw'abantu indwi? Ego murakoze kugira ngo nshike muri uru rutonde rw'abantu indwi nta buhinga bw'iwanje burimo nta n'inkomezi nashizemwo ahubwo Imana gusa nabonye nk'indoto nisangamwo niho naciye nshima Imana ndavuga ati Imana urakoze ko ungejeje kuri uru rugezo. Ubundi nta kintu kimwe watanze. Oya nta Hagati yo gutsindwa no gutsinda witeze iki? Mbega niki kuri kurakora kugira ngo uzotsinde nigiki utari kurakora kugira ngo uzotsindwe? Icambere ndiko ndakora nuko ndiko ndatumira abantu biciye ku nimero baduhaye kugira ngo badutore. Hama ica kabiri gutsinda nibaza ko ari umugabane wanje. Ariko kandi naho ntotsinda ndashima Imana kuko nani Meshake na Abednego nibo bavuze ngo naho Imana itodukiza muri ritanure ry'umuriro ntidushobora gufukama like kandi Imana izoguma ari Imana. Rero vyose bizoba n'inyungu y'Imana. Gushika uyu mwana isaha woba uzi cyo navuga gashimwe muzoronka. Oya ibanga nk'ubu ntuzi ko usanga reka niho rero ariko byose ni sawa. Nibaza ko nigikowa c'Imana mufise intambwe ndende gushika hano vyonyene ni by'igiciro kinini. Gushika mwa abantu indwi hari abatashitse, hari abantu bifuje kuza mwa kino gitigiri novuga 7 bitakunze kandi baza ko uretse abatwande bagiye gupasa hari n'abandi benshi bashobora kuba barose umurongo muga bitakunze kubaja meme no muri 30. Hari n'abandi bavuga ati je nagiye kuba nagiye muri 30 mugabo uracari muri 7 byagenze neza cyane. Mwiteze gute rero kugira ngo bizogende neza nko gutumira ndiko ndavuga nk'abantu bataramenya ati hajya ninde Adeste bataramenya ati mbega Adeste dushaka kumutora gute? Hari abantu bashaka kuvuga ati kaje nkeneye Adeste kugira ngo nkore ibikomeye ibikorwa byose kugira ngo bigende neza bya bindi nyene cyo vyumva. Igikenewe nuko bashobora guca kuri rya nimero nyene baduhaye ya 65 750 750 hama ukaca wandika indirimbo yanje n'izina ryanje biba bikwiye hama ukaciro mu butumire. Asante sana. Yes, rikemeze reka nakira abandi kugira ngo ducunguze umwanya umwete. Abona ko ari abantu bagera ku ndwi ariko twarosa abantu bagera kuri 5 kugira ngo batubwire ngene biyumva ngene bimeze mbyega byifashe gute. Munkundira nze nakira abandi. Yes, nikomeze mbega hari bor karambaza kubera iki numva abahungu gusa ati ntabakobwa barimwo. Reka mukwakira cyangwa ko nakira umwigeme mwiriwe neza. Mwiriwe. Umeze neza? Cyane gose. Tuvugana nande? Muvugana na Ingimbere Ardine. Ardine. Umurundi ndibaza? Yego, umurundi kazi. Umurundi kazi murantonga. Avuka he? Mvuka mu ntara ya Gitega ariko muri kino gihende ngahi Bujumbura. Yego. Kugira ngo togwe kugira ngo uje mwana n'utonde rw'abantu indwi bagukuye Gitega canke warusanzwe uri hano mu gisagara ca Bujumbura? Oya nari sanzwe ndi ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Mishengero? Isengera mu ishengero rya Sabaoth Church. Nanje nagiriwe bako ryo kumva ayo makuru yuko hari higanwa. Nanje ntanga indirimbo mu bandi. Yego. Yes. Miriwe neza ku rundi ruhande? Miriwe. Tuvugana nande? Edi umurundi? Yego cyane. Nigeze kwiyumvira ati mbega hazotogwa abarundi gusa abantu bashobora kuba bavuye hanze ntiboza mu mahirwe bakayatora. Ico kibazo nari nashatse kukibaza wewe ariko hari umuntu yaciye anyishura ambwira ati bashatse gukora ku barundi gusa kugira ngo bazamure impano zabo. Vyagenze kugira ngo ushike mwa runo tonde ga Edi?
nk'abandi bose narabonye itangazo rihamagarira abafise indirimbo kuzishiramo ivyuzuye nayo ndayizi narayibonye edition ya mbere niyo narindi imbere igitega oya iyo yanuze nyatwaye Eden banga Eden yatwaye kuri ozone diplomatique niyo narindi ndibuka kijya gihe ndavuga ni ikintu ciza je deja l'idée kwanza ukuntu imeze iyo nyene irakwiye kugira ngo nshobore kwijamwo narindiriye kuraba intsinzi baraturungikira message nanje narungikamo indirimbo nkuko abandi bose babikoze Imana ishimwe iracamwo mu zindi nyinshi zari zararungitswe usengera mwari no shengero ga Edi oya amahirwe ufise ibice bingana gute mu gihe tubona ko mugenzi wawe novuga asengera mwino ngoro novuga Sabaot nawe akaba ari udase donc akaba ari donc si usengera mu ijambo rimwe nawe ni hasengera ufise amahirwe ngana gute ibice bingana gute amahirwe ukuntu angana je navyo nomenye ko na message nimwe ndiko ndakira urashaka kuvuga hari kirigeze kubaza umunsi umwe hari gushaka kwiyumvira ati jewe sindi mwari no shengero bizogenda gute kugira ngo ntogwe ko tubona hari abandi bitojeje bari mwiro amahirwe ndayafise gute ariko dushima Imana ko baciye bafata indi ngingo ya jury kugira ngo hatogwe habice kuri telefone même si n'abantu mushaka kwa muzina bashaka gutora bitavuye ngo nuko uri muri Sabaot witeze kugira ngo uko ukora kugira ngo ushobore gutogwa nk'uwa mbere mwa rino higanwa guide naratumiriye abakunzi abazi indirimbo bashize muri competition abayikunda abo yafashije hajya ni yihe ni icabona ego abari mu mihingo itandukanye muranda bipublia uri munsi abatoye nabonye donc resultat zongana n'abashoboye kuntora harundi yavuze ati iyo turi muri mwihiganwa tuje hamwe dusenga Imana twese mushaka kuja hamwe mugasenga Imana muri mwihiganwa rimwe ati Imana ibafashe mwese Imana igumisengwa igana ari hari idahari so mugihe mwagiye hamwe mukavuga ati reka tuje hamwe dusenga Imana idufashe bigende neza like bigende neza dutsinde twese byogenda gute none urasenga Imana igufashe like wonezerwa bigenze neza ariko kandi nkuko bagenzi banje babivuze baciye ngaha twonezerwa cyane nonezerwa na Edi atsinze yego ariko intsinzi yacu ya mbere babivuze ngaha narabonye message babandikira igihe murije gutora nuko babwira ati murakoze gutora no muririmbyi kandi turatumiye mu gikorane muri ico gikorane twiteze ko abantu bazokizwa rero iyo tuganyije imishaha biraryoshe gusumba cyane inyuma yo kuba uwa mbere uzoshukora iki niki kintu abantu bazokwitega ko nko kuba uwa mbere ngiri ubuntu nk'uwa mbere muri rino higanwa nibaza yuko nzotumirira n'abandi bantu batinya kuja mu mahiganwa kubera ko azoba ari higanwa rya mbere ngiyemo batinya kuja mu mahiganwa aho ni au niveau physique au niveau spirituel nzobandanya nshima Imana ko nagiriwe ubwo buntu ego yes ushaka kudufasha karimbo kawe tukakumva kugira ngo n'abandi bumve ati burya ya ndirimbo kuba yaragiye mu ihiganwa nta renganywa ryabayemo bimeze neza cyane ego indirimbo ni umwizigirwa yitwa ndiho uko yari ni kwakiri ni kwazohora iyavuze biraba we ntabesha we ntahinduka numwizigirwa yitwa ndiho numwizigirwa ibihe byose hagiye wanditse indirimbo wisungirwa ngo wandike indirimbo nibaza ko ufite indirimbo nyinshi wakoze ko ariko washimye gupresentiye nibaza ko abaririmbyi iyo baba bafite nk'indirimbo urashobora kuraba iyo ndirimbo bivanye n'ibihe ugezemwo canke ibihe abantu bariko baracamwo canke bavuze ati ngira ngo bazisunga ibi mu kuraba jereka ntangiye oya
nibaza yuko indirimbo mfise n'izibiri zimaze kuja ahabona hari yitwa ndakwifuza n'iyi numwizigirwa ariko navyo tireka ntange numwizigirwa yego yes niko imeze mbega nyakubahwa hari undi muntu yoba yaje ava mu ishengero novuga Sabaoth uretse aba imbere uko tubandanya na Edi bon ihiganwa naho avuye muri Sabaoth bose bafite amahiganwa yego yes Edi indirimbo icabona nibaza ko si indirimbo wasohoye uno munsi indirimbo imaze igihe imba atari banga dufashe kugira ngo n'abayizi bacyumva ati niya ndirimbo Ineza yawe barabimbaza iby'ubuntu bwawe nagahebuza buzuye imbabazi n'urukundo n'abatakuzi bamenye yuko ineza yawe ihoraho je ndicabona chijukora onjewe ndicabona chijukora oya nawe wabeshe. Asante sana Edi Christian ukunda kwandika ngo Edi ND means Indere Imana Edi Ndere Imana Edi like Edi ndakwifurije amahigwe akoze cyane mabuja ndakwifurije amahigwe urakoze cyane yes niko imeze reka ngigwe ko nekereza ku mushefu wanyu mbega tuvyiteke bizotangura sangapi biheze sangapi ko twigeze kumva ko hari n'urukino ruzoba novuga hano mu vyuzuye urukino ruzoba sangapi hama competition ibe sangapi muca mutanga ubushimwe gutega Sheriff murakoze cyane ahanini ni gikorane urukino rwa finale rwa football ruzobejo hama gashimwe byose bizotangwa kuri tariki 7 kwezi ahanini ni gikorane kizotangura isaha 7 bon kuimana donc umunsi w'indwi no 7 tariki 7 kwezi w'indwi abantu indwi abagiye muri finale n'abantu indwi hama hazotangura igikorane nkuko bisanzwe hama ubushimwe buzotangwa igikorane giheze nkuko muvyumva rero siya competition izosaba ko abaririmbyi bose baririmba oya objectif nuko dushigikira umuririmbyi wa gospel kandi nibaza yuko ma edition akurikira uko twiteguye ntihazotangwa agashimwe kamwe mu edition akurikira amariko bazo bajije ngo burya ngo nibazi agashimwe mu bisanzwe agashimwe gushika ubu bonuko nibaza ko nakabwiye twashimye yuko agashimwe kuba akamoto gashasha kavuye kuri ego umuntu wa mbere turadushyikira muri no mwaka akamoto gashasha uwa kabiri abandi bose tuba ni participation gusa kubera bashyize muri finale ariko ubundi bwo agashimwe tugatanga ku wa mbere ngira ngo abakurikira muzovuga ati reka tubaherekeze na déplacement bigenda uku même si n'abandi bashobora kuba baje baserukiye ibindi novuga nk'amashirahamwe atandukanye bakavuga ati reka dufate natwe mu migongo abandi bari inyuma bigende neza kugira ngo bose bagende bamerewe neza ego igikuru nuko Kristo yoshigwa hejuru muri byose kandi yoguma avugwa barabizi yuko umuvugishwa prophet of Jesus Joshua mu bisanzwe asanzwe ashikira abaririmbyi cyane nuko ibi bigaragara gusa ariko mu bisanzwe asanzwe ashikira abaririmbyi cyane rero nibaza ko nutazoronka amahigwe azoronka amahigwe azoronka kandi ikurikira ikindi nobamenyesha yuko dushimire n'abantu bariko aratora gushika ubu tugeze mu ma message agera ku 5,000 by'abantu batoye 5,000 nivyoroshe no kubiharura nivyoroshe ndababwiza ukuri nivyoroshe gusa igituma twafashe WhatsApp twahisemwo gukoresha ubuhinga tubona ko buri siro WhatsApp umuntu umwe afite nimero imwe canke zibiri ariko nta nimero imwe ifise abantu babiri ivyo rero biradufasha hama ikindi
nuko umuntu umwe nawe yo kwandika message ijana tuma tubona nizo aherutse kwandika bisigura ko inota riguma ari ryarindi nyene abantu batugora gato gusa ariko nabo nyene Imana ishimwe n'abantu baactivier ngo disparition 24 heures ya message icyo rero kiratugora cyane nibaza ko n'aba artiste nimba ari abantu bavugana babatoye ari abantu kwandikira message baronka message direct yo kwa tugikorane ariko ariho n'abandi baronka message ya murahezagiwe aho ni mu gihe aba active 24 heures cyangwa 7 jours cyanda ikuramwo wacha wandika nimero nkasha nishura kuri ya message kugira ngo ivyo wabigume kugira ngo bigumemwo kajya ka message mbonye ati muhezagirwe bisigura ko harimo ubuhinga bwinshi cyane twaragerageje ko dushoboye kose yes ku bantu bariko baba mbere novuga abazo baba mbere muri iyi edition n'ababa mbere mu gice caheze mbega mu kindi gice kizokurikira bazokongera kuronka yandi bazoronka yandi mahigwe canke bo bazoba bari byagiranywe muzokongera kumuhamagara muvuga ati abari babaye ba mbere ubwo naba bizosha bigenda uku muzovuga ati reka nabo nye tubicarika ahantu bimeze neza canke abo byo bizo birangiye oya ntibizoba birangiye kubera n'ubundi nibazoba bahevye kuririmba ya gospel n'uko tubashigikira bose barahawe ikaze no mu mwaka uza no mu yindi myaka benda bamenyeshe yuko ariho n'iyindi competition ni nkuru nziza ku baririmbyi izo muri Decembre le 31 décembre tuzobabwira mu nyuma uko bizoba byateguwe nande bigute byateguwe n'umuvugishwa kandi Prophet of Jesus Joshua muri ya ntumbero nyene yo gushigikira umuziki ego yes nuko bimeze ngira ntanga umurongo bakure ego barahawe ikaze 6731 murashaka kwakura kugira ngo muha amahigwe bano ubona ko bazohiganirwa kano gashimwe no kwita Ivyuzuye Award ubona ko nagashimwe katunganijwe n'ishengero Sabaoth rirongowe n'umuvugishwa Prophet of Jesus Joshua hari wanditse ubutumwa temyerewe neza ndamukiriza umushefu wabo yotubwira mbega bizotangura sangapi ati jewe mbona umenga akanye sindakabona neza nimumbwire muri makashatse kubaza amasaha kugira ngo niyaza saa 8 cyangwa saa 10 saa 2 azobisanga bimeze gute nshatse kubaza igikorane Ivyuzuye Crozad kizotangura isaha 7 nayo za saa 8 araho ikaze ariko sonse nuko tuza mu isambiri z'ijoro yo sanga biheze kubera kenshi amateur yajya ya zone kuri zone Kinama baba bafise ama obligation cyo kimwe n'ahandi ego ariko nibaza ko mwatanguye kwitegurira kino gikogwa nka mwebwe abasanzwe mu birongoye ego igikogwa barakirembeje burya kuri zone Kinama no haco nyene arabona ko bashizeho podium bisigura yuko kuva no munsi ego hari umuntu yambaje ikibazo arambaza ati mbega bimeze gute ku kintu cerekeye gushika hano hantu ku kijanye no kwiyunguruza ko tubona ibintu byo kwiyunguruza atari kirenga byifashe gute hari ukundi kuntu mwabitunganije kugira ngo abantu baze donc bagubwe neza gushika ubu nta nakimwe turategura ariko n'ubundi ivy'Imana bicakira abahizi ego ufise iryo shaka nta nakimwe bon Bujumbura ni nto cyane nta nahamwe honanirana ego baraho ikaze cyane ego kandi nibaza ko twezere donc abuzabukeye naho uvuga ati reka ndindire bus ntihugira treze utarayironka kandi naho uvuga ati reka mbe ndagenda buke ndashaka kuhashika like mu Kinama ni muri no kandi abantu benshi nibaza ko keretse nk'abantu bava muri za Kanyosha abandi bizokoroha Master Music. Yes nuko imeze ikiganiro ni classic vibes aho turi kumwe na basanzwe bazohiganirwa
cyo navuga ivyuzuye Award 67 31 0000 nimwandike apana kwa ni mu telefone apana kwandika ubutumwa bugufi biraza kudufasha cyane. Yes, allo. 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 Deja pacte. Quando como natanga amahigwe. Mabuja wimva gute kuba uri mwigeme wenyene ko uri mwari no tonde abandi tubona kumengana na ba jeune garçon wori ni uri mu jeune fille gusa cyo byakira gute? Numva nezerewe cyane. Ntumirira n'abandi bigeme nka jewe. Ego ko boza baritabira bino bintu kubera ko twavyumvise ko muri 2020 yatahanye Eden Bang. Nawe nyene yari umukobwa umwe muri ico gihe yari kwahiganwa n'abahungu. N'abandi bahungu. Ego. Mwijambo rimuvuga ati je amahigwe ndashobora kuba ndayafise ku buntu bw'Imana kuko ndi umukobwa. Ku buntu bw'Imana ndashobora kuba ndayafise. Ego. Yes. Niza kari ivyo? Yes, allo. Allo. Master Music. Yes, niko mbeze na ko hari bari kubarandika ubutumwa bugufi 70 cyana ko ndabura itabano ariko byose bimeze neza abona ko ni Ivyuzuye croissade bizoba ku magenekerezo y'indwi kuno kwezi novuga kwindwi uno mwaka turimwo hariya kuri zone ya Kinama kuri terrain. Nashaka kubaza Sheriff mbega kubasanzwe bari hanze y'igihugu hoba hari abandi bantu twiteze kugira ngo n'abandi bantu bazoza bavuga ati haritezwe banaka bimeze neza mbega gushika hano vyo bizogenda gute? Kino gikorwa gifashwe mu mugongo namwebwe gusa canke hari abandi bantu novuga bari hanze y'igihugu? Gushika ubu ni igikorwa cyateguwe na Sabot Church yonyene. Ego naho hatawura abantu bashigikira hirya nino. Ku bantu bari hanze y'igihugu bizoca live kuri Facebook no kuri YouTube ya Prophet of Jesus Joshua. Yes. Nabo nyene baza ko bazobibona. Ego bazokurikira neza cyane. Ego. Yes, niko imeze. Mwijambo rimwe turabashimiye vyimva mutima kudushikiriza abantu bazoza guhiganirwa kajya gashimwe. Urumva sakano gasanzwe kamoto kiza nuko muzotwunguruza like cyane muri bino bihe bizokunda yego bino bihe hari unazavuga ati reka kamoto nengene kanywa amazi araho. Edi ndagushimiye cyane. Ndabashimiye namwe PG Classic iteka kubana namwe. Murakoze wakoze kwitaba akamo. Murakoze namwe kudutumira. Turabashimiye hariya. Ego murakoze cyane. Amahirwe masa ndetse na Edi. Murakoze gose. Sheriff mwakoze kudushikiriza abazohiganirwa kano gashimwe. Ni vyiza cyane ni vy'igikundiro kandi biri mw'Imana. Icyo navuga Imana nta gihe yigera itinyuma umugambi wayo. Like bisigura ko irabizi bifashe mu minywe. Kandi kinyohera nuko mwese muri mu bumwe nta numwe yanka uyundi mwese muri kundaniye ndabazi. Yes. Merci sana Sheriff. Murakoze cyane ngire ko ndabamenyesha yuko apart aba bane baje no munsi ubundi bwo hariho abandi batatu ariho Francis Destin kudirimbo papa ariho Pastor Jean Claude Masezerano hamwe na Fofo na umudamu wiwe. Ego indirimbo ndumutwe harimo na Aranzigama ya Yannick Utar. Nabo rero abantu indwi bashize muri finale ya Ivyuzuye Awards azomenyekana ujya musi nyene nta numwe amuzi nanjye nta wenzi uzotwara ariko azomenyekana ujya musi nyene igikorana. Hari gihe ngira ngo muri ko murasoma ubutumwa bwa muvuga ati umuntu kafise amajwi menshi. Biranagoye cyane kubera biraboneka ko bose baragerageje gutumira abantu batumiye batore. Rero biranagoye cyane kumenya uzosinda gushika ubu kubera ama message ubona umengo bose baranganya. Hamwe byoshika ujya kanganya n'ujya urakanganya bose ukasanga baranganije bizoce bigenda gute? Icyo ni kibazo cyiza cyane.
nitwasanga banganyije bose tuzohitamwo kugabura akamoto canke bon byose ni mu rukundo rw'Imana. Nibaza ko muri ico gihe umuvugisho nazo bafite ijambo rya nyuma mu byose bonganye. Ego ariko azotora nawe nyene mubazotora sindabona message nibaza ko atazotora gushika ubu d'ailleurs mwumvise ko ari muri retraite yo gusenga imisi yose nta numwe amubona nta numwe avugana nawe ariko arasenga gusa bisigura yuko bazotora ntarimwo sauf mu gihe bonganya amanota bose ashashura urubanza ego right yose nikomeze reka ndabashimire nshimire cyane Sheriff nshimire Edi n'abandi bagiye baraca hano kugira ngo batubwire byifashe gute muri Sabao chance mwavyumvise abazohiganwa naba urutonde rw'abantu indwi uretse ko novuga Destin Francis atashoboye kuza Jack Claude Masezerano n'umufasha wiwe ndetse na Anik ubona ko ntibashoboye kuza ariko nibihe byiza bose baracari kumwe byifashe neza mu ijambo rimwe rero reka ndabashimire cyane vuga ati mwakoze murakoze cyane